Жакъа дие бицине бокьун буго нилъер цере рукӀарал аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесда цадахъ рукӀарал, гьевги вихьарал, гьезул, гьеб мужтамагӀалъул, гьезда гьоркьосан цоялъул бицине бокьун буго жакъа. Гьенир йикӀарай цо чӀужугӀаданалъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго жакъа. Гьеб букӀине нилъер руччабазе мисаллъун. Нилъер руччабаца мисал босулей гӀадаллъун, гьеле гьединай, руччабаздасан мисал босулеллъун нилъер руччаби рукӀине. Нилъеца гӀемерисеб бицунеб жо, гьаниб жаниб бихьиназдехун кколеб буго, руччабазе вагӀза-хабар дагьабгун щолеб гьечӀо, гьел руччаби жакъа лъикӀ гӀенекке, цере рукӀарал руччаби кинал рукӀарал, гьезул иман кинаб букӀараб, гьезул сабру кинаб букӀараб, гьелда релълъараб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, нахърилълъин гьезул кинаб букӀарабали. Гьей щийилан абунани, гьей йиго Абу Бакар асхӀабасул яс Асма бинт Аби Бакрин, Абу Бакар асхӀабасул яс Асма йиго гьей. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъиги кьун, гьеб авараглъи загьир гьабун хадуб, бищун цересел ислам босаразда гьоркьосаги гьей Асма йикӀана. Абулеб буго, гьей Асма йикӀанила 18-абилеб ислам босаразда гьоркьосанилан, гьединги бицунеб буго. Гьей Асма, гьей йиго, жийго сахӀабия йиго, аварагасул асхӀаб, гьей йиго аварагасул асхӀабасул яс, гьелъул кӀудияв эменги вуго аварагасул асхӀаб, гьединго гьелъул васги ккола асхӀаб, гьелъул росги вукӀана асхӀаб. Гьединай йикӀана гьей Асма, радияллагьу гӀангьа. Гьелъул гӀакълуялъулги, гьелъул иманалъулги бицунаго, бищун цебе гьелъул бицине бегьила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялдасан гьижраги гьабун, гьев къватӀив вахъунаго, гьесда цадахъ гьесул бищун цевесев гьудул Абу Бакар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, кӀиялго гьел къватӀир рахъунеб заманаялъ, Абу Бакар асхӀабас рокъоб батарабщинаб мал цадахъ босулеб буго. Абулеб буго, гьеб букӀанила 6000 диргьам. Гьеб нухалъ къваригӀараб, сапаралъе къваригӀарабщинаб жоялъе кинабго гьебги цадахъ босун, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьесда цадахъ къватӀир рахъунел руго гьел кӀиялго. Гьел кӀиялго къватӀир рахъун доб гъавру Савралда, доб Савр абураб нохъоялда гьенир рахчун гьел ругеб заманаялъ, гьев анилан гьесул инсуда Абу КъухӀафа, Абу Бакар асхӀабасул ин, гьесда рагӀараб мехалъ гьев вачӀунев вуго Абу Бакар асхӀабасул рокъой. Гьев вачӀинеги вачӀун гьесда рокъой ятулей йиго гьесул яс Асма. Гьелда цӀехолеб буго: «Йо, Асма, дур эмен анилан жинда рагӀана, гьесда нужее рокъо щибго жониги течӀебдай, гьесие гьев МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун хирияв чиги вуго, гьедин цадахъ инаго рокъо батарабщинаб жоги босун анадай гьев», абулеб буго гьев Абу КъухӀафаца гьей Асмаида. Гьеб заманаялъ Асмаица абулеб буго: «ИнчӀила жиндир инсуца рокъов жоги танила». Щибха гьес рокъо тун букӀараб? Гьей Асмаица, гьелъул кӀудияв эмен гьев Абу КъухӀафа вукӀана бецав чи. Гьелъ росулел руго гӀисинал чӀимхал, гьел чӀимхалги росун гьеб рехулеб буго гордоялде тӀаде, гьезул гӀарац лъун букӀунеб букӀараб бакӀалде, гьелда тӀаде цо гурдеги рехулеб буго, гьеб бихьичӀеб, гьеб лъачӀого букӀине, гьеб мехалъ абулеб буго, гьесул кверги ккун гьелда тӀад лъезабулеб буго гьесул квер. Бихьулищила, кӀудияв эмен, жудер инсуца жудее тун бугощинаб мал. Гьев ананиги жудее нахъ букӀине жо гьес тун буго, абулеб буго гьей Асмаица. ХӀисаб гьабе гьелъул иманалъул, гьедигӀанги гьей божулей йиго Аллагьасдалъул, Аллагьасда мугъчӀвай буго гьелъул, гьедигӀанги гьеб бергьараблъун бугеб гӀакълуги буго гьелъул, кигӀан гьитӀинай гӀолохъанай яс йигонаниги. Гьеб къагӀидаялъ гьеб мехалъ Абу КъухӀафаца абулеб буго, рокъоб жо тун батанани бегьила абун. Гьедин гӀодов виччан гьев чи нахъ унев вуго гьелъул кӀудияв эмен гьелда аскӀоса. Гьединан гьитӀинаб къоялдаса нахъе Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, тарбия кьурай гьей Асма гӀун ячӀуней йиго Аллагьасда божилъиялда, Аллагьасда мугъчӀваялда, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, суннат кквеялда. Гьединан рокъо гьей йикӀаго, гьелъухъе рачӀунел руго Абу Жагьал, гьевги гьесда релълъарал гьел мушрикуналги. Гьез абулеб буго, дур эмен кийила вуго, йо яс, абун жаниги ваккун гьез ахӀулеб буго. Жинда лъаларила, валлагьи, жиндир эмен кив вугевали абун, гьелъа эменги эмсуда цадахъ гьев авараги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугеб бакӀ гьелда бицунеб гьечӀо, кигӀанго лъалеб букӀананиги. Эбел гьелда бицунеб гьечӀо. Гьеб заманаялъ ццин бахъарав Абу Жагьалица, гӀалайгьи ма ястахӀикъу миналлагь, гьелда кьабулеб буго кӀалдиб хъат, кӀалдиб кьараб хъаталъ абулеб буго гьелъ, жиндил гӀинда бан букӀараб кӀиликӀ бортанила. Гьединан ТӀоцебесеб къоялдасаго нахъе гьей иманги лъурай аварагасда нахъилъарай гьелда бихьулеб буго гьеб гӀакъуба, гьелда релълъарал цогидал асхӀабазда бихьараб гӀадин. Гьеб гӀазабги гьелда релълъарал цогидабги гьей Асмаидаги щолеб буго, амма гьей Асмаица гьелда сабру гьабулеб буго, гьеб баччулеб буго. Гьелъул иманалъул къуваталъги, гьелъул иманалъул щулалъиялъги гьелъие гьеб сабру гьабизе къуват кьолеб буго. Гьев Абу Жагьалги гьезда релълъаралги гьелда аскӀоса нахъе уней йиго. Гьелдаса хадув гьей ячӀуней йиго босун кваназе жогун, гьев аварагасухъеги жиндирго инсухъе Абу Бакар асхӀабасухъеги. Квинжоги босун ячӀун, гьезие сапаралъ цадахъ босизе квине кваназе жо кинабго хӀадур гьабун, гьеб нохъоялда жани гьей ячӀараб заманаялъ, гьенисан къватӀи ине да, дуе Мадиналде ине абун гьел рагъарараб заманаялъ, гьеб цадахъ босараб гьеб кваназе жо, гьеб тӀад бухьун гьезухъ кьезе жо гьелда щибго батулеб гьечӀо. Гьеб заманаялъ гьей Асмаица тӀад чӀван букӀараб чӀинчӀо, гьеб чӀинчӀо бакьулъасан бихъулеб буго, бихъизеги бихъун бащдаб рахъалда гьеб кваназе жоги бухьунеб буго, бащдаб рахъ жиндаго тӀадаги чӀвалеб буго жиндирго гӀаврат цебе лъечӀого букӀине. Гьедин гьеб гьаби сабаблъиялдалъун гьелъие кьун букӀана цӀар, Затун Нитакъайни абураб цӀар букӀана гьелда. Затун Нитакъайни, кӀиго гьеб чӀинчӀоялъул бетӀергьан абураб. Гьеб чӀинчӀо бакьулъанги бихъун аварагасе кваназе жо тӀад бухьун букӀиналъ. Гьединан тӀоцебесеб къоялдасаго нахъе гьев МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас бачӀараб диналъе, гьеб дагӀваталъе квер бакъараздасан йикӀана гьей Асма радияллагьу гӀангьа. Гьединай йикӀиналъ Зубайр ибну ГӀаввам радияллагьу гӀангьу гьес ячана гьей Асма. Гьев Зубайр ибну ГӀаввамица гьей гьижра гьабилалдаги цее ячун йикӀана. Гьенисан гьижраги гьабун, гьей Асмаги, гьей Зубайрги кӀиялго цадахъ рачӀунеб заманаялъ, гьесул чӀужу гьей Асма йикӀана къинай гӀадан, лъимер гьабизе йигей гӀадан. Гьениса ячӀун гьижраги гьабун, Къуба абураб бакӀалде щвараб заманаялъ, Мадиналде жаниб лъугьиналде цебе, гьеб Къубаалде щвараб заманаялъ гьелъ гьабулев вуго гьеб лъимер. Гьев тӀоцевесев мугьажируназ Мадиналде щвараб заманаялъ гьабураб лъимер гьев вукӀана, гьесда цӀарги лъуна ГӀабдуллагь. Гьелдалъун ГӀабдуллагь ибну Зубайр гьабураб заманаялъ абулеб буго Ибну ГӀумарица радияллагьу гӀангьу, гьел асхӀабзабаз кинацаго Аллагьу акбар ахӀанила, гьел асхӀабзаби киналго роханила, гьеб лъимер тӀоцебесеб мугьажириназул лъимер Мадиналде щвараб заманаялъ гьабураб лъимералдалъун. Гьеб къагӀидаялъ гьей Маккаялдасан накъу гьабун, гьижра гьабун, гьей Асма ячӀана Мадинаялде. Мадинаялде ячӀараб заманаялъги гьей Асма гьечӀ чӀечӀо, гьелъ гьей йикӀана аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдасан, гӀемераб хӀадисал рагӀарай гӀадан, гьей йикӀана гьеб Къуръан, Маккаялда рещтӀараб Къуръан лъалай гӀадан, гьелъ байбихьана Мадинаялде щвараб заманаялъ жинда лъараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, хӀадисалги, жинда лъараб гьеб Аллагьасул каламги гьеб Мадинаялда ругел руччабазе малъизеги гьей Асмаица байбихьана. Гьеб къагӀидаялъ гьей Асма чӀечӀо, гьелъа жинда бажарараблъун бугеб жо гьеб исламалъе гӀоло кьолеб букӀана. Гьей Асмаица жинда бажарараблъинаб жо малъулеб букӀана. Гьеб къагӀидаялъ Асма йикӀана жиндица бажарараб диналъе гьабулеб. Гьелдаго цадахъ Асма йикӀана жиндирго рукъалъул миллат гьабулей чӀужулъун. Гьей Асма йикӀана жиндирго росасул Зубайр ибну ГӀаввам, гьесул миллат гьабулей чӀужулъун. Гьей Асма йикӀана жиндир лъималазе лъикӀаблъун бугеб тарбия кьолей чӀужулъун. Гьей Асмаил бичуней йиго, гьев Зубайр ибну ГӀаввам вукӀанила тӀоцебесеб Мадиналда гьижра гьабураб заманаялъ жив мискиналъун вугев чи, жиндил цохӀо чуги, тӀад бараб хвалченги гуро тӀокӀаб жо гьечӀев чи вукӀанила гьев Зубайр. Гьеб захӀмалъиялда, гьеб мискинлъиялда рукӀингун цадахъ, гьеб захӀмалъиги, гьеб мискинлъиги, гьей Асмаица гьеб барччана, гьей росасда аскӀо гьей чӀана. Бицунеб буго гьей Асма, унаанила къватӀие, гьей унаанила хурие, гьениса бакӀарулаанила гьелъ мугьал, гьел мугьалги росун гьелъ гьебги хенолаанила, гьеб хенараблъун бугеб жо, гьелъа жиндирго росасда цеги лъолаанила, гьелъул нахъ хутӀараб гьесул чуялъеги гьелъ кьолаанила. Гьединго бицунеб буго, гьей Асма унаанила дуе къватӀие гӀалахалде, гьенисан бецун херги, магь гьелъулги цӀун, гьесул чуялъе кьезе гьей яхъуна ячӀунаанила. Жакъа хӀисаб гьабеха гьей Асмаила радияллагьу гӀангьа, жакъа хӀисаб гьабе нилъер руччабазул, унищ гьел магьал цӀезе, хьихьулищ гьелъ росасул хӀайванал, хьихьулищ гьелъ, гьабулищ гьелъ росасул миллат, кьолищ букӀуней гӀадаб исламияб тарбия. Гьей Асмаица кьураб тарбиялъул нилъее цо дагьаб хадуб бачӀина, щиб тарбиялдалъун гьелъа жиндирго лъимал хьихьараб, щиб тарбия кьун гьелъ ГӀабдуллагь ибну Зубайр гӀезе гьавуравали. Гьеб къагӀидаялъ гьей Асма йикӀана, гьединан захӀмалъи-къварилъи букӀингун цадахъ, жий сахаватал гӀадамаздасан гьей йикӀана. Гьелъул вас ГӀабдуллагь ибну Зубайрица бицунеб буго, жинда рихьанила кӀиго чӀужугӀадан, гьелда сахаватал, квер биччарал чӀужугӀадан жинда киданиги рихьичӀила. Щалха гьел рукӀарал, гьел рукӀана цое гьесул эбел Асма йикӀана, кӀиабиле гьелъул эбелалъул яц ГӀайша радияллагьу гӀангьа йикӀана. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул чӀужу. Щиб сахаватлъиха гьезул букӀараб? Гьез абулеб буго, гьезул сахаватлъиги батӀи-батӀияб букӀанила. ГӀайшаца радияллагьу гӀангьа жиндихъе щвараб жо данде бакӀарулаанила, гьеб гӀодоб лъолаанила, цо пуланаблъун бугеб къадаралде гьеб бахараб заманаялъ гьеб кколеб мустахӀикъал гӀадамазе ГӀайшатица радияллагьу гӀангьа гьеб кьолаанила. Амма Асмаил сахаватлъийилан абунани, Асмаица жиндихъе щвараб жо метералда нахъе лъулароанила радияллагьу гӀангьа. Жиндихъе щвараб жо гьей Асмаица нахъе лъулароанила радияллагьу гӀангьа. Метералде цӀунараб жо гьеб гьей Асмаила букӀунароанила. Жакъа хӀисаб гьабеха, жакъа роце, жакъа жий-жий чӀужугӀаданалъ хӀисаб гьабе, жинца рокъо гьабулеб бугеб жоялъул, жинца жиндир лъималазе кьолеб бугеб тарбиялъул, жиндир сахаватиялъул хӀисаб гьабе жий-жий чӀужугӀаданалъ. КигӀанасе кӀолеб буго гьеб Аллагьасе гӀоло Аллагьасул нухда кьезе гьелда, кигӀанасе кӀолеб буго гьелда нафакъаби гьабизе, кигӀанасе кӀолеб буго гьелда садакъаби гьабизе. Жакъа бачӀараб росулъ бачӀарабщинаб жоялде, рокъо лъезе лъикӀаб-лъикӀаб жо босейиланищ нилъер руччабаз нилъеда абулеб бугеб, яги босулей жийгойищ йигей, яги лъималазе лъикӀаб-лъикӀаб босулейищ йигей, яги хӀажатал гӀадамазе Аллагьасе гӀоло кьолелищ руччаби ругел. Жакъа нилъер руччаби лъикӀунан гӀенекке Асмаихъе радияллагьу гӀангьа, лъикӀунан лъазабе Асмаил хьвада-чӀвади, гьелъул хулукъ, гьелъул букӀаралъун бугеб гӀалма-хасият. Гьеб къагӀидаялъ радияллагьу гӀангьа йикӀана сахаватай, гьеб къагӀидаялъ квер биччарай, гьеб къагӀидаялъ Аллагьасе мутӀигӀай, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьесда нахъвилълъарай. Гьелда къокъ чӀун йикӀарищха гьей Асма радияллагьу гӀангьа? Гьелдаго цадахъ гьей Асма йикӀана Аллагьасул нухда къватӀи ягъизе яхъарал руччабаздасанги. Гьелъул рагъи щиб букӀараб? Гьей радияллагьу гӀангьа, жиндирго рос Зубайр ибн ГӀаввамгун цадахъ, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу халифалъун вугеб заманаялъ, Ярмук абураб гъазаваталде гьей къватӀие яхъана. Росусда аскӀов, росусда мугъги цун, цо рахъалда рос, цо рахъалда чӀужу гьеб гъазаваталда гьел рагъулел рукӀана. Гьев Зубайр ибн ГӀаввамица цо кьагӀ бараб заманаялъ, гьесда аскӀов чӀун цойги кьагӀулей гьей Асма радияллагьу гӀангьа гьейги йикӀана. Гьеб къагӀидаялъ гьеб Аллагьасул нухдаги гьей яхъана. Гьеб къагӀидаялъ батӀи-батӀиялъун бугеб тӀагӀаталъе мисал Асмаица радияллагьу гӀангьа нилъер руччабазда бихьизабуна. Аллагьасе абулеб гӀибадаталъулъ, Аллагьасда бугеб мугъчӀваялъулъ, Аллагьасда бугеб божилъиялъулъ, аварагасда нахърилълъиналъулъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат кквеялъулъ, гьединалъун бугеб батӀи-батӀияб гӀибадаталъулъ гьей Асмаица радияллагьу гӀангьа нилъеда мисал рихьизаруна. Гьелдаса хадуй, гьей Асма радияллагьу гӀангьа, гьей херлъараб заманаялъ, гьей гӀага-шагарго нусиде яхарай чӀужугӀадан йикӀана. Гьеб заманаялъ гьелъул вас вукӀана халифалъун. Гьесие къотӀи гьабун букӀана, къотӀи кьун букӀана Маккаялъги, Мадинаялъги, Египеталъги, ГӀиракъалъги, гьедина цо-цо гьоркьо-гьоркьосел шагьарал Шамалъулги. Гьев Шамалда вукӀана ГӀабдулмалик ибн Марван, гьев вахъун вукӀана ГӀабдуллагь ибн Зубайриде данде. Гьезда гьоркьоб ккана кӀудияллъун ругел рагъал, гьедин рагъал кколаго нахъе кьагӀун, нахъе кьагӀун, бахъулаго, бахъулаго, ахиралда ГӀабдуллагь ибн Зубайр ккана Маккаялде. Маккаялда жани ГӀабдуллагь ибн Зубайрги, гьесда цадахъ ругел гӀадамалги ругел заманаялъ, гьев ГӀабдулмалик ибн Марваница витӀана бодул бетӀерлъун ХӀажжаж, гӀалайгьи ма ястахӀикъу миналлагь. Гьев ХӀажжаж вукӀана квешавлъун вугев зулмучи. Гьесул щибго рахӀму, щибго гурхӀел жиндилъ гьечӀев чи. Гьев ХӀажжаж вачӀинеги вачӀун, минаялдалъун манжаникъалгун, гьел ганчӀал речӀчӀулел гьел катапульталгун, гьес байбихьана Маккаялда речӀчӀизе. Гьеб заманаялъ ГӀабдуллагь ибн Зубайр вукӀана Маккаялда жанив. Гьеб бакӀалда КагӀба рукъалда цеве как балев, гьеб как балев вугев ГӀабдуллагь ибн Зубайр, гьесда аскӀосан гьел катапультаца речӀчӀун рачӀунел ганчӀал, гӀинда аскӀосан хьвагӀун речӀчӀун КагӀбаялда речӀчӀулеб букӀанила абулеб буго. Амма ГӀабдуллагь ибн Зубайр как балеб бугев чи тӀуркӀулароанила, жиндилго гьеб каркилъаса гьев щурулароанила. Гьеле Асма радияллагьу гӀангьа гьелъ кьураб тарбиялдалъун гьелъул вас лъугьарав чи. Гьев ГӀабдуллагь ибн Зубайр вукӀанила къасе вахъун жинца какал ралев, къад жинца кӀалал кколев, гьей Асма радияллагьу гӀангьа гьелъ жинца кӀобицараб къагӀидаялъ. Гьеле гьединаллъун вугев вас гьей Асмаица радияллагьу гӀангьа тарбия кьун гӀезе гьавуна. Гьеб заманаялъ ГӀабдуллагь ибн Зубайр вачӀунев вуго рокъой эбелалда аскӀой: «Ассаламу гӀалайки, я умма, Е дуда Аллагьасул салам лъеги, йо дир эбел, абулеб буго гьес жанивги вачӀун. Гьесул саламги буссинабун гьелъ абулеб буго: «Мун дуца гьабулеб бугеб щиб гьаб бакӀалда, дуда цадахъ ругел чагӀи, дура рагъулел ругел заманаялъ, дов ХӀажжажил манжаникъаца речӀчӀун бачӀунел ругел ганчӀаца Маккаялъул рукъзал чородире гьарулеб бугеб заманаялъ, дуца жинда аскӀоб гьабулеб бугеб щиб?» абулеб буго эбелалъ васасда. Гьеб заманаялъ ГӀабдуллагь ибн Зубайрица абулеб буго: «Жив вуго дудехун мушавара гьавизе вилълъарав чи. Дуда цо жо данде базе буго, гьеб данде базе вилълъарав чи вуго жив», абулеб буго ГӀабдуллагь ибн Зубайрица. Гьан бице ха, дир вас, щиб биц данде базе мун вачӀарав? ГӀабдуллагь ибн Зубайрица абулеб буго: «Гьев ХӀажжажги, гьеб Бану Умайятазул гьеб боги, батарабщинаб жоги рехун буго, цӀакъ къуватаблъун буго, бо гьезул цебе чӀунги буго, жинда цадахъ ругел гӀадамалги дагьал руго, кигӀанго гьел сабруялда къвакӀун чӀананиги, гьелда гьездаса бергьунел чагӀиги гьел гьечӀо. Жиндир къуват цӀакъ дагьаб буго», абулеб буго ГӀабдуллагь ибн Зубайрица. Гьес ритӀун рачӀунел чапарзабиги руго жиндихъе, гьез жиндие цебе лъолеб буго, рагӀи лъолеб, предложение лъолеб буго цебе, гьез абулеб буго жинда: «Дуца гьабулеб бугеб жоги чӀезе те, гьеб рагъалги чӀезе те, ГӀабдулмалик ибн Марвание дуца мубаягӀа къотӀиги кье, мун чӀагоги тела, дуе бокьараб жо дуниялалъулги кьела. Дуе бокьараб жо дуниялалъулги кьела, мун чӀагоги тела, чӀезе гьебги рагъги те», абун жиндихъе ритӀун рачӀунел руго чапарзаби. Жинца щиб гьабилеб, дир эбел, гьеб жо дуда данде базе вилълъарав жив вуго. Гьединан рагӀи цебе лъолеб буго эбелалда. ХӀисаб гьабеха жакъа нилъеца, жакъа хӀисаб гьабе жиги жи чӀужугӀаданалъ, жиндил васасда цебе гьединаб рагӀи лъураб заманаялъ, гьелъ щиб рагӀи абизе бугеб, амма гьей Асмаица радияллагьу гӀангьа щиб рагӀи абураб? Кинаб къагӀидаялъ гьей кӀалъараб, щиб рагӀи гьелъ жиндил васасда гьабураб? Гьес абулеб буго: «Я дир вас, дур иш дуда лъикӀ лъала, дур иш дуда лъикӀ лъала, амма дуца хӀисаб гьабе гьадинаб жоялъул. Мун вукӀун ватани хӀакъаб жоялда, дуца хӀакъаб жоялда гӀадамалги ахӀулел рукӀун ратанани, фасбир, дуца сабру гьабе. Ва жалид, мун къвакӀун дандеги чӀа, кигӀанго мун чӀвананиги». Эбелалъ васасда абулеб буго: «Мун вукӀун ватанани хӀакъаб жоялда, Аллагьасул каламги ккун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннатги ккун, гьелда рекъон мун ине вукӀун ватанани, фасбир, дуца сабру гьабе». ХӀисаб гьабе, речӀчӀулел рачӀунел ругел ганчӀал, гьелъ бицахъе, Маккаялъул шагь-город рос рукъзал сородизабулеб къагӀидаялъ, биххизабулеб бугеб КагӀба рукъ, хӀарамалдалъухъе балагьулей гьечӀев ХӀажжаж, гьеб къагӀидаялъ гъоркь вугев вас, гьелъ абулеб буго: «Фасбир, дуца сабру гьабе». Амма мун вукӀун ватанани батӀулаб жоялдаги нахъе вилълъарав, дуца гьабулеб букӀараб жоялдалъун дуниялги къваригӀарав, дудаса квешав чи цониги ватиларо. Дудаса квешав чи цониги ватиларо. Дуца дурго нафсги гъоркье рехана, дуца дурго нафсги гьалак гьабуна, дуда цадахъ рукӀаралщиналги дуца гьалак гьаруна, дуда цадахъ рукӀун чӀваралщиналги гӀадада хвана, абулеб буго эбелалъ васасда. Гьеб заманаялъ васас абулеб буго: «Жив вачӀун вукӀана дудасан гьеб рагӀи рагӀиларо абун. Дудасан гьеб рагӀи рагӀиларо абун жив вачӀун вукӀана. Жив ине вуго, дуда лъай, эбел, жив гьаниса ворчӀуларо. Жив шагьидлъизеги вуго гьеб бакӀалда. Дуца сабру гьабе, мун жиндаса жинда пашманлъуге». Гьелда хадубги эбелалъ щиб рагӀи гьесда абураб? Гьелъ абулеб буго: «Я дир вас, дун пашманлъилаан, мун батӀулаб жоялда вукӀарав анани, батӀулаб жоялда холевги вукӀарав анани, гьеле гьеб мехалъ пашманлъизе йикӀана жий. Амма мун хӀакъаб жоялда вукӀадго, кигӀан мун чӀвананиги, тӀутӀун мун вананиги, жий гьелда пашманлъизе гьечӀо», абулеб буго Асмаица радияллагьу гӀангьа. Гьеле гьединаблъун бугеб, къвакӀараблъун бугеб мисал нилъеда гьей Асмаица бихьизабулеб буго. Гьеле гьединаблъун бугеб иманалъул щулалъи, гьединаблъун буго гьелъул къвакӀи, гьединаблъун буго гьелъул сабру, гьей Асмаица нилъер руччабазе мисаллъун гьеб бихьизабулеб буго. КигӀанги захӀмалъалаби тӀад рачӀанани, Асмаица гьелда сабру гьабулеб буго. Асмаица гьеб баччулеб буго. Гьединаб къвакӀараблъун бугеб, иманалъул цӀураблъун бугеб рагӀаби Асмаица абулеб буго. Гьеб заманаялъ ГӀабдуллагь ибн Зубайрица гьелда абулеб буго: «Я умма, я жиндир эбел, дуда лъай, дур васас киданиги, дур васас киданиги батӀулаб жо гьабичӀо, дур васас киданиги фахӀшияб жо, зина-хъахӀбалъи гьабичӀо. Дуда лъай, дур васас киданиги жиндица къотӀулеб хӀукмуялъул зулму гьабичӀо. Дур васас киданиги кьураблъун бугеб божилъи гьеб тӀубазабичӀо течӀо. Дур васас кьураблъун бугеб рагӀи гьеб кквечӀоги киданиги течӀо. Дур васас гьабураблъун бугеб къотӀи, гьелъиеги хиянатлъи дур васас киданиги гьабичӀо. ХӀисаб гьабе, Асмаица васасе щиб тарбия кьун бугеб? Асмаица васасе щиб тарбия кьун бугеб? Жакъа нилъер руччабац, жакъа руччаби нужеца щиб лъун бугеб тарбия кьолеб бугеб лъималазе? Жакъа лъимал машгидалдаги рачӀунел, какалги ралел, Аллагьасе гӀоло цоги квараб жоги гьабулел лъимал ругонани, гьелдаса нуж рохулелищ ругел, яги гьезулъ рагъилелищ ругел, цере рукӀарал умумуц гьабулеб гьечӀеб жо гьабулеб буго абун? Жакъа кинаб къагӀидаялъ нилъер руччаби ругел? Кинаб къагӀидаялъ нуж ругел руччаби? Щиб тарбия нужеца кьолел ругел руччаби лъималазе? Жакъа лъидаса мисал босулеб бугеб? Жакъа мисал босизе гьел Асмаги гьелда релълъаралги руччаби гьечӀого бищ бусурбабазул рукӀарал? Гьелдаса хадубги щиб Асмаица гьев васасда абураб? Гьес абулеб буго: «Я дир вас, мун жинда аскӀове вачӀа, жинца дуда къвалги базе, ахирисеб нухалъ дуда къвалги базе, ахирисеб нухалъа дудаса жинца махӀ сунтӀизе». ВачӀунев вуго ГӀабдуллагь ибн Зубайр гьелда аскӀове, гьелъул кверазда къочулев вуго, гьелда квералдаги къочун эбелалъ васасда къвал балеб буго. Васасда къвалги бан беццагӀадан йикӀуна гьеб заманаялъ, васасда квер хъвараб заманаялъ гьелда батулеб буго васасда тӀад къолден. Васасда тӀад къолден батараб заманаялъ, гьей нахъегӀан кӀанцӀулей йиго васасда аскӀоса. Васасда тӀад къолден батунилан, васасда аскӀоса нахъегӀан кӀанцӀулей йиго, гьелъ абулеб буго: «Гьаб щиб дуда тӀад ретӀун бугеб жо? Гьаб щиб дуда тӀад ретӀун бугеб жо?» Гьес абулеб буго: «Гьаб жинца ретӀана, дуде аскӀове вачӀунеб заманаялъ, дур ракӀ гӀуде биччазе рекӀее бигьалъиниги дуе букӀина», – абун. Къолденги ретӀун вачӀана, речӀчӀун бачӀине бугей чӀорниги щвечӀого хутӀизе бегьула, щваралъниги зарал гьабичӀего букӀине бегьула, гьелда релълъараб цогидабги дур рекӀее бигьалъи гьабизе букӀине ретӀараб буго, я эбел. Гьеб заман гьелъ абулеб буго: «Гьаб дуда ретӀун бугеб ретӀел. Гьаб ретӀел гьечӀо Аллагьасе гӀоло хвезе ине вугев чияс ретӀунеб ретӀел. Дуца гьебги тӀаса бахъе, дир вас. Дуца тӀаде ретӀе тӀажуги гурдеги. Мун гьеб бакӀалда шагьидлъанани, мун гьеб бакӀалдаги хванани, хун гӀодов ккараб заманаялъ, гьезда цебе дур гӀаврат цебе ккечӀого букӀине тӀад ретӀараб жоги дуца щула гьабе», – абулеб буго Асмаица. Гьеб заманаялъ ГӀабдуллагь ибн Зубайр, гьелъие къо-мех лъикӀлъиги гьабун, гьелда аскӀосан къватӀиве унев вуго, гьес абулеб буго: «Я дир эбел, дуца дие жиндие дугӀа гьабе». ГӀабдуллагь ибн Зубайр унев вуго къватӀи, гьеб бакӀалдасан къватӀиги ун ГӀабдуллагь ибн Зубайр гӀемераб заманаялъ вагъулев гьечӀо. Гьев ХӀажжажицаги ХӀажжажида цадахъ рукӀаразги гьев чӀвалев вуго. Гьев чӀвазеги чӀван ХӀажжажица амру гьабулеб буго: «Гьесие гьабе цӀулал хъанч, гьеб хъанчида тӀад гьев вакъвазе вай». Гьев чӀварав ГӀабдуллагь ибн Зубайр вукъизе ХӀажжажица толев гьечӀо, гьев вакъвазе валев вуго. Гьеб гьединан вакъвазе ван, гьеб бакӀалда балеб буго гьес цо чанго къо. Гьеб чанго къо бараб заманаялъ гьесда цеесан ячӀуней йиго Асма. Гьев вавунго бугеб бицараб бакӀалда цеесан ячӀуней йиго Асма. Гьеб заманаялъ Асмаица щиб рагӀабиха гьелъ абураб? Гьелъ абулеб буго, гьесда цевеги чӀун, гьадинан квералги рорхун, гьесдехун гьадин квералги рорхун Асмаица абулеб буго: «أما حان لهذا الفارس أن يترجل». Гьав чодухъанасе чотӀаса рещтӀине заман щвечӀищ абулеб буго Асмаица жиндирго васасде. ХӀисаб гьабе гьелъул сабруялъул, хӀисаб гьабе гьелъул иманалъул, гьелъул бугеб щулалъиялъул, гьелъул бугеб къвакӀиялъул. Гьев ГӀабдуллагь ибн Зубайрде аскӀой чанго къоялъ лъиданиги къазе кӀолеб гьечӀо. Гьеб бакӀалде чанго бихьиналги рукӀана, жигигицин чанго асхӀабзаби рукӀана гьеб заманаялъ чӀаго, цонигиязда ХӀажжажикьа хӀинкъун гьелда гьесда аскӀов къазе кӀолеб гьечӀо, гьесул эбел Асма ячӀуней йиго, гьелъ гьев бакӀалдаса гӀодов вахъулевги вуго. Гьелъ гьев вачуневги вуго, варччулевги вуго, цадахъ мех чагӀиги ахӀун, гьев вукъулевги вуго. ХӀисаб гьабе гьелъул иманалъул щулалъи, хӀисаб гьабе гьелъул сабруялъул щулалъи. КигӀан кӀудияб сабру эбелалъ гьабизе кколеб, бакъалде вакъазе ван вугев вас, أما حان لهذا الفارس أن يترجل, гьав чодухъанасе чотӀаса рещтӀине заман щвечӀищ абун гьев гӀодов вачине кканани. Гьеле дол цере рукӀарал асхӀабзабазулъа рукӀарал руччаби. Гьеле дов аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тарбия щварал руччаби. Гьев аварагасда нахъе рилълъарал руччаби. Гьев аварагасул суннат ккурал руччаби. Гьеле гьеб къагӀидаялъ гьез жудерго руссабазе кьуна руссабазе кьезе кколеб хӀакъ. Гьей руссабаз малъахъе гьел хьвадана, гьей руссабазда аскӀо гьел чӀана, гьединаблъун бугеб тарбия гьез лъималазе кьуна, гьединаб исламияб бичӀчӀи гьез лъималазе кьуна, гьел руччабаз бихьинал гӀунцӀана. Гьел руччабаз бихьинал гӀунцӀана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго руччабаздехун: «Жинда лъаларо цониги жо нужедаса гӀакълу бугев чиясул гӀакълу инабулел». Гьел руччаби руго бихьинал хвезабулелги, гьел руччаби руго бихьинал гӀунцӀулелги. Гьел сахӀабиятаз, гьел аварагасул асхӀабзаби руччаз бихьинал гӀунцӀана, бихьинал гӀезаруна, гьел бихьиназги бихьинчилъи бихьизабуна. Жакъа нилъер руччабаз бихьинал хвезарулел руго. Бихьинчи вуго абуралги гьез хвезарулел руго. Лъималазеги бихьинчияб тарбия кьеялдаса гьеб дагьлъун буго, цӀакъ дагьлъун буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъер руччабазе тавфикъ кьеги, бихьинал гӀунцӀизе, руччабазул адаб-хӀурмат гьабизе, руччабазе хъулухъ гьабизе, лъималазе исламияб тарбия кьезе, нилъер руччабазе Аллагьас тавфикъ кьеги, гьей Асмаидасан мисал босизе, гьей Асмаида релълъараздасанги мисал босизе. Гьезда нахърилълъун хьвадизе, дол Европаги, дол кабужабиги жалго тун, гьезул модабиги жалго тун, Асмаги Асмаида релълъараздаги нахърилълъине Аллагьас нилъер руччабазе тавфикъ кьеги. Руччаби, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, гьей Асмаида сират лъазабизе, гьелда нахъе рилълъине, гьелдаса мисал босизе, гьелъ гьабураб гьабизе нужее Аллагьас тавфикъ кьеги. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين.